y ahora somos dos o tres o más. Encuentra mi corazón dispuesto a quemar por ti. Todos los versos y canciones que conseguí cantar, todas las veces que he cantado, yo quiero declarar: tuyo es el reino, la gloria por siempre, tuyo el dominio y el poder. Amén, amén. Tuyo es el reino, la gloria por siempre, tuyo el dominio. Avivamiento. El Espíritu de Dios te ama. Santo, tú eres santo. No hay otro como tú. No hay otro como tú. No hay otro como tú. No hay otro como Jesús. Tú eres santo. Los cielos se abren. Los cielos se abren. Donde tú estás parado, ahí está pasando el Espíritu Santo. No hay otro como tú. No hay otro como tú. Donde estás sentado, ahí está pasando el Espíritu Santo. No hay otro como tú.
precioso y glorioso, tan bello y tan hermoso. No hay nadie como tú, no hay nadie como tú. Precioso y glorioso, tan bello y tan hermoso, Jesús, precioso Jesús. Oh, no hay nadie como tú, no hay nadie como tú. Precioso y glorioso, tan bello y tan hermoso. No hay nadie como tú, no hay nadie como tú. Precioso y glorioso, tan bello y tan hermoso. No hay nadie como tú, no hay nadie como tú. Precioso y glorioso, tan bello y tan hermoso. No hay nadie como tú, no hay nadie como tú. Precioso y glorioso, tan bello y tan hermoso. Jesús, precioso Jesús. Precioso me llevas delante del trono, muestras tu belleza, quiero ver tu rostro. Me llevas delante del trono, muestras tu belleza, quiero ver tu rostro. Lindo eres tú, gloria, gloria yo te doy, Jesús. Lindo, lindo eres tú, gloria, gloria yo te doy, Jesús. Jesús. Lindo, lindo eres tú, gloria, gloria yo te doy, Jesús. Me llevas delante del trono, muestras tu belleza, quiero ver tu rostro. Me llevas delante del trono,
Se recibe. Yo quiero conocer a Jesús. Yo quiero conocer a Jesús y ser hallado en Él. Mi orgullo me sacó del jardín. Su humildad colocó el jardín.
bello entre millares y millares. Mi amado es el más bello entre millares y millares. Mi amado es el más bello entre millares y millares. Espíritu Santo, gracias. Espíritu Santo, gracias por estar aquí con nosotros. Gracias, amado Jesús, por habernos enviado tu mismo Espíritu. Gracias, Padre querido, por tanto favor, por tanto amor y por poner de ti mismo en nosotros. Solo tú lo podías haber hecho. Este derramamiento de tu amor para nuestras vidas a través del Espíritu Santo. Oh, mi alma alaba tu dulce nombre. Gracias, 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 gracias. Gracias por dejarnos estar aquí hoy, en este lugar tan sagrado para nosotros, tan especial para nuestro tiempo de oración, de clamor, de búsqueda, de poder estar aquí en el monte de Dios, en este amanecer de Pentecostés. Gracias. Oh, celebramos para ti, mi Señor. Bendito Dios. El profeta Joel, casi 800 años antes de que se cumpliera esta promesa, él dijo: y después de esto, derramaré mi espíritu sobre toda carne, y profetizarán vuestros hijos, vuestras hijas, vuestros ancianos soñarán sueños, y vuestros jóvenes verán visiones. También sobre los siervos y sobre las siervas derramaré mi espíritu en aquellos días,
y daré prodigios en el cielo, en la tierra, sangre y fuego y columnas de humo. El Señor le reveló al profeta Joel lo que ocurriría en este tiempo. Es como que el Señor le contó por adelantado, como el profeta Joel, como que vio una película por adelantado. Y el Señor le dice, mira lo que está por ocurrir. Dice, en estos tiempos, y ese día fue el día de Pentecostés. El apóstol Pedro se levantó entre los 11 y los 120 que estaban en total allí y dijo, y después de esto, el Espíritu Santo derramaría sobre toda carne. Él dijo, esto es la promesa que el profeta Joel habló, que el Padre tenía preparado para nosotros, que nos enviaría su mismo Espíritu sobre toda carne. Y no hace diferencias. En este tiempo donde a causa de este virus mundial, los niños no pueden salir, los ancianos no pueden salir, pero el Espíritu Santo visitará a los niños, a los ancianos, a los jóvenes. En esa época había una diferencia entre el esclavo y el amo. Pero el Espíritu Santo dice, yo no haré diferencia. Mi Espíritu será derramado sobre los siervos y sobre las siervas, sobre toda carne. Y cuando Él viene con señales, con maravillas. Hoy tenemos aquí simbólico este fuego, pero es el fuego del Espíritu Santo el que quiere llenar nuestros corazones. Puede haber un frío en la mañana, pero cuando el fuego del Espíritu nos pega, se terminó el frío. Puede ser el frío de tu vida, puede ser el frío de tu familia, puede ser el frío de tu matrimonio, puede ser el frío de tu espíritu. Pero cuando el fuego viene, el invierno se termina, el frío se va. Esto es lo que hace el Espíritu Santo. Cuando Él viene a nosotros, cuando el Espíritu Santo viene a nosotros, te puedo decir, hay una nueva temporada, hay un nuevo clima, hay una nueva esperanza. Y esto está viniendo en este Pentecostés, en este tiempo glorioso, en este 2020. Y prepárate porque el mejor de tus tiempos está viniendo cuando el Espíritu de Dios viene. Deséalo con todo tu corazón. Abre tu espíritu. Ten hambre de Él y clámale. Espíritu Santo, ven. Y el Espíritu Santo vendrá. Padre, envíanos tu Espíritu. Si ustedes siendo malos saben dar buenas cosas a sus hijos, cuánto más vuestro Padre dará el Espíritu Santo a los que se lo pidan. Yo quiero unirme a ti, a tu corazón y a tu familia. Y pide al Espíritu Santo. Tú quieres cambiar tus hijos, pero no lo has podido hacer con palabras. Pero si el Espíritu Santo entra en sus corazones, Él se encargará de cambiarlos. Quieres cambiar tu esposo, quieres cambiar tu esposa, quieres cambiar la realidad de tu alrededor y lo intentaste de muchas formas, pero no es con fuerzas, es con su Espíritu. Por eso el Padre nos envió su Espíritu. De otra forma no podríamos tener éxito en este mundo rodeado de lobos rapaces. Pero Él nos ha llenado de su Espíritu y en Él tenemos poder. Y recibiréis poder cuando haya venido sobre vosotros el Espíritu Santo. Que podamos honrar en este día el amor del Padre, el sacrificio de Jesús y el habernos enviado al Espíritu Santo. Que celebramos este día, que Él vino sobre toda carne. Levanta tu corazón conmigo, levanta tu espíritu con una palabra a nuestro Dios. Levanta una alabanza al que vive por los siglos de los siglos. Y dile que el Espíritu Santo es amado en tu vida, es deseado en tu casa, es anhelado en nuestra iglesia, es deseado en nuestro país. La solución para nuestra nación es un derramamiento del Espíritu Santo. Ven Espíritu Santo, ven. Ven Espíritu Santo. Y sé derramado, Señor, no solo sobre nosotros, sobre nuestra casa, sobre nuestra iglesia y sobre nuestra nación.
Espíritu Santo, tú eres la única esperanza que tiene Argentina, América Latina y el mundo entero. Es lo que tú nos has prometido. Ya cumpliste la primera lluvia, ya nos enviaste el primer avivamiento en aquel Pentecostés hace casi 2000 años en Jerusalén. Pero hoy te pedimos, envíanos la lluvia tardía, el más grande avivamiento antes que suene la trompeta. Y tú vengas por tu iglesia. Sopla, Espíritu Santo. ¡Asalahaya! Shirabababaha. Ven, Espíritu Santo, ven. Ven, Espíritu Santo, ven. Ven, Espíritu Santo, ven. Tócanos, tócanos. Espíritu Santo, tócanos. Espíritu Santo, llénanos. Toca, Espíritu Santo, y llena, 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 llena. Ven, Espíritu Santo, ven. Ay, Salaha. Más, más, más. Sopla, Espíritu. Sopla, Espíritu. Necesito tu amor. Enciende los corazones con tu fuego. Enciende las familias con tu fuego. Enciéndenos. Más. Más. Abre los cielos. Para adorar tu majestad, Espíritu Santo, mi mejor amigo. Quédate conmigo, no me dejes, necesito oír tu voz, necesito tu amor, Espíritu Santo, mi mejor amigo. Quédate conmigo, no me dejes, necesito oír tu voz, necesito tu amor, necesito escuchar